Pali athar yomwe tikuipeza mu Shu'ba al-Iman. Fa rijaluhu rijalun thiqat, anthu ake amene ali mkati mwa athari imeneyi onse ndi odalirika ndithu. Bakru ibnu Abdillahi al-Muzani akufotokoza kuti anna qassaba, padali mwamuna wina amene anali ogulitsa nyama, ndiye wala bijariyatin li ba'dhi jiranihi, anaona mtsikana wina yemwe anali mmodzi mwa anthu amene adayandikana nawo nyumba, mtsikana wa maneba. Ndiye fa arsalaha ahluha ila hajatin lahum fi qaryatin ukhra, anthu akwawo adamutuma mtsikanayu ku mudzi woyandikana ndi mudzi umene iyeyu mkaziyu pamodzi ndi ogulitsa nyamayo amakhala, kuti apite akachite zina zake kumeneko. Ndiye mkulu ogulitsa nyamayo fatabi'aha farawadaha an nafsiha, adamutsatira mtsikana uja ndi chikhumbokhumbo mu mtima mwake. Faqalat, ndiye mtsikana uja ataona kuti ineyo ndiye akulu ayamba kunditsatira kuchokera ku nyumba kuja mpaka nakufikira pano, ndiye mtsikana uja anayankhula mawu kumuyankhula mwamuna uja, la taf'al, usachite iwe zimene ufuna kuchita ndi inezo, li ana ashaddu hubban laka minka li, chifukwa ineyo ndaona kuti uli ndi chikondi kwambiri pa ineyo. Walakinni, komatu ine akhafu Allaha, ine ndimamuopa Allah tabaraka wa taala. Qala hadha ar-rajul, mwamuna uyu anayankhula kumuyankhula mtsikana uja kuti fa anti takhafinahu, iwedi ukuoneka kuti umamuopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana la akhafuhu, koma ine sindimamuopa Allah rabbul izzati wal jalal. Ndiye faraja'a taiban, mwamuna uja anabwerera akulapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tikaiona athari imeneyi ikutiphunzitsa kuti alipo amuna ena amene nthawi zonse maso awo amangokhala ongoyang'ana akazi basi, kandi mmafoni, kandi pa kompyuta, kaya ali ku shopu, kaya ali ena amakhala m'misewu, cholinga chawo basi ndi kumangosilira akazi, kumangoyang'ana mbuyo. Iyi ndi nthenda imene yachuluka masiku ano, yomwe amuna ambiri achisilamu zafika poti mufoni mwawomo basi zokhala zawo ndi zimenezi. Akakhala pena pake kali mbulangete, kaya akhala okha, amakhala akuonera zinthu zolaula. Mpaka ananso zimafika faliyadhu billah, ena ndi munzikiti momwe ndi kumalowa ndi mafoni amene mkati mwake muli nyasi zimenezi. Tatiyeni tiwayeretse maso athu pakuona zinthu zimene zili za halal, tiyeni tiwayeretse mafoni athu pa kuyikamo zinthu zimene zingatithandize ife, osati zinthu zimene zingamkwiyitse Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa tikuyika m'mafoni zinthu zimene zikumukwiyitsa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah sakutipatsa zimene ife timampempha, chifukwa chetu wakwiya nafe pa zimene maso athu akuona every day, kumaona zinthu za haramu msilamu. Kupezeka zonena kuti akazi sonawo Allah subhanahu wa ta'ala awaongole, nda amenenso ali patsogolo kumavula pa social media ngati apo. Mumpeza mkazi akuchotsa hijabu, mkazi wa Kiislamu akuonetsa nchafu zake, akuonetsa miyendo yake, wavala zotina. Tikufuna chani kwenikweni? Malo moti tikale mugulando olungama ngati atsikana amenewa amene amamuza mwamuna kuti usachite zimene iwe ukufuna kuchitazo ndini. Ine ndimamuopa Allah. Kodi kumuopa Allah kuti pamene mkazi wa Kiislamu wavula hijabu, akuonetsa mbuyo, akuonetsa nchafu, akuonetsa miyendo, sana vale hijabu mwachidule, tsitsi lake lonse lili kunja, makutu ake onse ali kunja, khosi lake lili kunja, songa za mawere za dinda, zinthu zonena kuti ndi chiwerewere chenicheni chimene pakati pathu tikupanga promote. Ndiye amuna akulephera kupirira chifukwa choti fitna ija akazi ayibweretsanso pa social media ngati apa. Malo moti pa social media apa tipagwiritsire ntchito yofalitsa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tifalitse at-tauhid was sunna, ife tikufalitsa ashiriki wal bid'a wal maasi,
zinthu zimene zikumukwiyitsa Allah tabaraka wa taala. Choncho tatiyeni tisese mafoniwo tiyikemo zinthu zimene zili zomukondweretsa Allah tabaraka wa taala. Ndithudi wallahi Allah adzatifunsa mmene foni yathu tidayigwiritsira ntchito.